Ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut i d-ittuɣalen mkul seggas ass n 8 meɣres, llint tewwura ass n ttlata n yiwet n tefsirt neɣ l'exposition ireqmen deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. D tafsirt i d-thegga tnemhalt n yidles neɣ la direction de la culture d uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer d tdukliwin n tulawin d tḥirafiyin ɣef teɣzi n rebɛa wussan. Leqdic-agi yewwi-d ɣef wayen ideg i tesdukel tmeṭṭut idles d temɛict, ama di llebsa, ama di lmakla, ama deg wayen nniḍen. Leqdic-agi yettwahegga-d s wudem n tejmilt i Massa Zuhra Ḍrif, yiwet n tmanaɣt taqdimt neɣ yiwet n temjahedt i tegrawla n tmurt n Lezzayer. Nemlal-d d tselwayt n yiwet n tiddukla i d-yekkan i leqdic-agi-ni, tagi d tiddukla n La Femme Active, neɣ tameṭṭut iqeddcen. Nesteqsa-tt ɣef kra n tlufa icudden ar lḥala n tmeṭṭut, ad s-id-nsel. Tiddukla-agi-ni, Femme Active, neɣ tameṭṭut iqeddcen, d acu i tezmer ad t-id-tawi i tmeṭṭut? Nekkni, l'association-nneɣ txeddem, tesɛa un projet tout terrain. Beaucoup plus, on basé les deux premières années de la création Femme Active, la lutte contre les fléaux sociaux, la violence, la délinquance, l'échec scolaire et tout, parce que neẓra akk ayagi, c'est le rôle de la femme. Nekkni neẓra belli tameṭṭut d nettat i d la source de l'éducation, d nettat i d la colonne vertébrale de la société. Ma telha tmeṭṭut, lmujtamaɛ akk ad iṣeggem, mi ma tuḍen tmeṭṭut, lmujtamaɛ akk ad yeɛwej. Donc, acḥal yid-kent i tqeddcemt akka i tiddukla-agi-ni, Femme Active? Donc, la Femme Active, les membres de bureau, nous sommes à 15. Mais nesɛa les adhérents, une centaine, comme nous sommes une jeune association, yeɛni mazal ur nesɛi ara un siège. U nesɛa aussi des partenaires. Il y a beaucoup de partenaires universitaires, chercheurs, spécialistes, et les directions de wilaya, et ministères. Donc, nxeddem akk en collaboration dans le cas neḥwaǧ ad organiser une action destinée à Semḥ-iyi kan. Tura kunemti, ad nehder ɣef izerfan n tmeṭṭut neɣ lḥala n tmeṭṭut, tulawin. Tulawin ass-agi-ni, ar wanda wwḍen izerfan-nsent? Nekkni, mi ara txeẓreḍ di lqanun, izerfan n tmeṭṭut llan, ttwaḥerzen. Mais ass-agi nwala belli c'est la femme qui ignore ses droits, qui ignore ou frapper bac akken akka ad d-tawi lḥeqq-is. Mi tella diɣ cette femme, elle est victime di lḥecma-ines, testḥi bezzaf. Même si tuɣ-itent qerriḥit, mais elle ne s'impose pas pour bac ad tekkes ddel neɣ bac ad tekkes lḥif ɣef yiman-is. D'ailleurs, on a reçu pas mal de femmes qui sont victimes soit de violence neɣ d'injustice sociale et tout, mais mi ara naweḍ ad tent-neḥres bac akken akit ad xedment, ad entamint une procédure judiciaire, للأسف, ttsetḥint neɣ ttaggadent, ttuɣalent ar deffir. Donc, nekkni tameṭṭut, si elle n'a pas cette volonté de foncer le cap-agi, ur nezmir ara nekkni s ddreɛ ad s-nini. Donc, c'est pour ça qu'on organise des actions de sensibilisation bac ad tt-nweɛɛi, tesɛa lḥuquq, mais beaucoup plus tesɛa lwaǧibat. Lwaǧibat-agi txeṣṣ lɛayla. Tanemmirt-im. Ahil n wass agraɣlan n tmeṭṭut yebna diɣen ɣef isurag, ɣef izerfan d lḥala n tmeṭṭut di tmurt n Lezzayer, ɣef yedlisen i d-issufɣent kra n tulawin am win n Massa Ayt Muḥemmed Lǧuhar iwumi tsemma Ulac ayen icuban tayri, akked yiwet n tmeɣra tameqqrant ass n ssebt ɣef saɛtin, ass n ssebt 8 meɣres, d tameɣra i tulawin, ala i tulawin, akken i ɣ-t-id-nnan. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.